Bukanje. Hoćeš istražiti čušen. I ti istražiš ti tamo. Jesi završio? Brzo. Ajmo, nazad. Otvaraš. Eto! Uzeti. Ajmo. Uhvati ga, ruži mu desno. Ti sam zadnji. Ajmo. Ovdje čekaj. Ovako. Stojiš. Između. Otvaraš. Širi pokušati ramena široka. Pokušati ramena široka, koliko širi. Čistiš ga. On ustane. Pravo. Sad ovo otvara. Ovo ga čistiš. I volan. Njegova noga između tvoje. Otvaraš. Čistiš. Kružim desu. Ova. Staneš normalno. Idemo Ova. sa masa. Ide naprijed. Tu si učiš. Ajmo. Uki još. Raširim samo. Sami stani. I uhvati ga. Ti su sve okej, ti ćeš da probiš. Uhvati tu. Staneš još. Bravo. Bravo. Stani. Ne. Ide desna noga. Ide desna noga. Desna noga. Gde ide desna noga? Stani. Gde ide desna noga? Tu. I desna ruka. Vraćaš. Učaj. Diži. Podigni ga pa da baciš. Ajde. I mene pete. Bravo. Ajde. Tu. Desna ruka. Čučaj. Diži. Ajmo za sve. Mnogo ti je, vidi. Opet, širi noge pete. Tvoje desne, ne treba da budu tu. Čučaj. Vidi, sad. Ajde ovdje. Može voz da prođe. Na komari ga na leđu. Ajde. On mora bukvalno. Vidi, opet. Ovdje pušta. Treba da ide nas. Povuči tu. Ajmo čučaj sad. Ajmo sad više. Stvarno i da ga probiš. Vidiš? Ajmo dole za... Glavo uvijek kako misli tamo. Ajde. Prsti ka njemu. Prsti ka njemu. S druge strane. Kako se desuje? Majde stani, ti moram.